ma olen vaba. Teen, mis tahan, näiteks praegu ma lähen koridori. Aga ma võin minna ka suurde tuppa. Aga tagasi koridori. Hoopis kööki tagasi. Ühesõnaga, inimene on nagu selles illusioonis, et ma olen vaba. No see on väike valikuvabadus on, jah. Selles mõttes seda, mis ma pärast kirjeldas, oli väike valikuvabadus. Aga tegelikult inimene on vaba ikka nii väike protsent, et naera erneks selles mõttes, et meie karma, me kanname oma karmat tegelikult oma mõistuses. Mõistuses on siis soovid, harjumused, luubid, reaktsioonid, solvumised sellest kultuurist ja sellest elust ja eelmisest elust, kõik need kehaga samastamise madalad momendid, eks ju. Ja sellel väljal siis me nagu tunneme, et ma võin juua viina või õllet. Ma võin talle öelda halvasti, võin tast mõelda halvasti, võin teda taga rääkida, võib-olla me ei ütle. On nagu valikuvabadus, eks ju. Aga tegelikult me majandame siis nendes madalates omadustes, madala kultuuri enamus meeleoludes ja meie iseloomud on hästi kehvad. Nii ebaoptimistlikult, kui see ka ei kõla, eks ju. Sest kui sa hakkad pühakirju lugema, kõrgete elusolendite suhtlust, jumala kehastused, pühakud, kuidas nad omavahel suhtlesid pühendanud ja neid lugusid nagu loed, siis saad aru, et see ei olegi muinasjutt, et tegelikult see on reaalsus. Me arvasime, et see reaalsus, et me oleme nagu vabad. No ja siis seda iseloomu muuta, ka läbi emotsioonide, ütleme, et näiteks mina ka, et mulle võib keegi rääkida, et laulge püha nime, kirtanad. Kuule, ma olen olnud mingi bändi mees, rahvas hüüab minu nime, mingid annad pärast autogrammi, kuule, see on ju magus. Ja siis järsku mingi uus emotsioon, laulan kirtan, oleks pühendunud või kodus laulan altari ees, hoopis teine emotsioon, teine kvaliteet, hoopis puhtam ja parem. Aga enne mul seda kogemust ei olnud, siis ma arvasin, et see usuvärk andke andeks nagu. Aga tuli parem ja kõrgem emotsioon. Ja niimoodi see vaimne praktika kingib meile siis algus teoorias, siis see on tegelikult avants ja siis Jumal annab nagu avanssi ja annab sulle väiksed kogemusi ja kõrgemat maitset nagu toitumiseski, eks ju, vanasti oli sa slõks-maks lõkk, praad nagu ootad lihapoes ja nagu näed neid reaalselt neid laipas, eks ju, et ei tekita nagu sellist ekstaasi. Aga muidugi peab vaeva nägevad ennast mitte paremaks pidama, et ma olen nüüd parem, et see on vastik liha, tee lihasööjad, ei, sa ise ikka eile liha, et sa ei ole parem. Lihtsalt praegud hetkel on sul mingi teine kruuv, eks ju, et sa oled nagu seda natuke teadvustanud. Ühesõnaga nii on, et ennast muuta, siis selleks läheb psühholoogi juurde, natuke aitab, eks ju, seal natuke korrastab. Ütleme, et seal pranajaamad, hingamisharjutused, aasanad, eks ju, kõik need aitavad, eks ju, aga et seda iseloomu muuta, selleks on nagu ma ütlen, et palju selliseid koolkondi, religioone, õpetusi, kuidas õnnelikuks saada, aga põhimõte on sama, et meil on vaja väljast abi. Et ega ise sealt see karma kruuv, need kõik nagu rääkisin, kirjeldasin seda, see on niivõrd mõistuses, on niivõrd tugev, eks ju, need kõik harjumused ja elu arusaamad, et väljaspoolt ongi siis hea eeskuju, hea suhtlus või siis hea muusika, emake loodus, kõik väljaspoolt, mis meid siis hakkab ümber häälestama, et meist saaksid väga hea iseloomuga elusolendid, kes tunnevad elust rõõmu läbi kõrgete emotsioonide. Mitte läbi madalate, et kõik on pekkis ja siis panen väikse, see vähemalt korrakski on väikse seene, eks, et viib nagu muinasjutu maailma.